Үтүө күнүнэн буолуохтун. Биһи бүгүн Бороҕоннооҕу улуус историятын үөрэтэр Сена Дьикаабытынан музей саҥа рубрика бэлэмнээтибит. Ол курдук Странден Дүпсүн сылкыта диэн кэпсиэхпин баҕарабыт. Дьэ бу Страндены кэпсиэҕиннэ буоллаҕына кыратык син биир историяттан кыратык быһататын кэпсиэххэ наада. Ол курдук 1960 сылларга Россияҕа улахан хамсааһын буолбута. Народниктан диэн биһи историяттан билэрбитин курдук 1861 сыллаахха крепостной быраап суох буолбута. Ол курдук элбэх народническай движениелар баар буолбуттара. Олор идеологтарынан биһи билэрбит курдук Александр Герцен, Николай Гаврилович Чернышевскай курдук оччотооҕу Россия биир бастыҥ представителлээх кыттыбыттара. Дьэ итинник туохха да хамсааһыҥҥа кыттан Николай Павлович Страндин ити хамсааһыҥҥа кыттыбыта. Ити кыттыбыта диэн этэргэ дөбөҥ. Кини биографияттан кыратык да быададан кэпсээтэххэ кини төрөөбүт сыла 1845 дуу, 43 дуу диэн иннэ да элбэх источниктар да элбэх этэллэр улаатан биһи 1845 сыллааҕынан ыллыбыт. Кини аан бастаан да Пензаҕа төрөөбүт эбит. Кини төрүттэрэ буоллаҕына источникта көрдөрөллөрүнэн буоллаҕына Швецияттан кэлбит дьоннор эбит. Густав Андерсон диэн кини эһээтэ Карл династия саҕана тэ киниэхэ туох оҥоро сатаабыттар эбит. Покушение оҥоро сатаабыттар эбит. Ол иһин Швецияттан күрээн кэлбиттэр эбит. Ол күрээн кэлэннэр российскай подданство дьэ бу кэнники Таврянскай титуланна та Россия та олохсуйбуттар эбит. Оны ити Эһээтин курдук эмиэ ити бу Страндин эмиэ ити революционер хааннаах булан ити 1800 сыллардаах ити Нординское движение та кыттыбытынан кирэн барар. Кини аан бастаан та Пензаҕа үөрэнэр, та Дворянский институкка. Ити үөрэнэ сырыттаҕына кинини биһи бу курдук Владимир Ленин аҕата Илья Николаевич кэлэн та Пензаҕа кинини үөрэтэ сылдьыбыт эбит. Онно ити кини демократическай көрүүлэргэ арҕаа дойдулар сыаннастарын эмиэ иннэ кини үөрэммит буолуон сөп эбит. Ону ити кинини Дворянскай тугу институту бүтэрэмэ так салгыы бу Страндин туохха Московскай государственный университекка естественный наукаларга үөрэнэ киирэр. Дьэнне киирэн баран кини оччотооҕу Норвежское движение биир лидера Ишутин кругугар хайыы киирэр. Кистэлэҥ куруһуокка киирэр. Бу кистэлэҥ куруһуок буоллаҕына, бэйэтэ сыала-соругунан буоллаҕына, Россияҕа да социализмы олохтооһун этэ, ол аата общинный социализм олохтоон дьэ манна кинилэр та ыраахтааны өлөрөн дьэ бу саҥа социализм идеяларын бу Россия та олоххо киллэриитэ. Та ол гынан ити туохха олоххо киирэр кыаҕа кыаҕа суох этэ то то этэргин сразу ити аҕаны крепостное право суох буолар, онтон сразу ТССР киирэ кыаллыба суол этэ. Дьэ курдук иннэ Рунинское движение кыттыбытан барар ити Ишутин тугар Балтийскай куруһугар иннэ үксүгэр буоллаҕына Пенза облаһыттан төрүттээх дьоннор бааллар эбит. Та Загибалов буоллун, Странин буоллун, Юрасов буоллун, Ермолов буоллун. Дьэ дьоннор кыттыһаннар так заговор тэрийэллэр. Толгунам ити заговорга буоллаҕына, дьигинэн ити итиннэ те элбэх течение баар эбит. Иннэ буолла ити туох иһигэр буоллаҕына, Ющинскэй круг иһигэр буолла ат диэн бэйэлэрэ эмиэ туспанньа кружоктаахтар. Ол аата ити кружок буоллаҕына Загрузическай хайысханы тутуһан 1966 сыллаахха Каркоза плата Ишутин двоюродной брата дьэ Александр Второйго покушение оҥороллор. Ол покушение оҥорбуттара кыайан элбэкэ хааллар. Ол ити туох баар это жандармерия ити Ишутинскай куруһуок чилиэннэрин барытын хайыыр. Хаайар ити Ишутины бэйэтин мыйаан өрөллөр, Каракозовы бэйэтин болуоссакка прилюдно мыйаан өрөллөр. Уонна ити кими Юрасовы, Страндяны, Ермоловы буоллаҕына туохха ыыталлар, рудникка ыыталлар. Каторга үлэтиэр, бессрочная каторга диэн. Ол кэнниттэн туох туох таһаараллар та амнистия курдук аата манифест таһаарар ыраахтааҕы иннигинэн бу да үс дьону дьэ саха сиригэр ыыталлар. Итиннэ кэлэн 1875 сыллаах бу Юрасов, Страндян, Ермолов уонна дьэ бу Дүпсүн улууһугар ананан кэллэ. Дьэ бу ананан кэлэн баранна кинилэр дьэ тугу гыммыттара, кинилэр бу кэлэн баранна дьэ манна сүрдээх элбэх үлэни оҥороллор. Ол курдук кинилэр бу то нуучча иһиттэн кэлбит дьонно конечно оҕуруот аһына дьарытынан бааллар, бурдук ыһаллар. Ити бурдугун буоллаҕына аан бастаан ити миэлиҥсэ үтэллэр, аты таттаранна сеялканнан. Это Дүпсүн улуу ити кэмҥэ тыынча хос оһоллор гэнниҥранна сүрдээх элбэх бурдугу ылан тураллар. Тэ тэ биирдии киһи баһыттан 15 килиэп буолла, кэнники то 30 килэ дылы элбэтэннэр даже бу бурдуктарын бу куоракка киирэннэр та атыылыыр буолбуттар эбит. Дьэ, нендиҥранна кинилэр аан бастаан сибиинньэни мииннэ аҕалаллар, Дүпсүҥҥэ аҕалаллар дьэ туох бу ынахтар дьон эккирэтэннэ ый-хай боҕой буолар. Да моркуоп үүннэрэллэр, хортуоппуй үүннэрэллэр, сиэмэ үүннэрэллэр инньэ бу үлэ-хамнас боҕотун ыыталлар. Дьэ хаһаайыстыба өттүгэр оттон практически просветительскай өттүгэр була эмиэ инньэ улахан үлэни ыыталлар. Ол аата бу саха оҕолорун саҕана Юрасов да буоллун, ити ким даҕаны Странин даҕаны дьиэлэри аланнар саха оҕолорун үөрэтэллэр. Инни үөрэппиттэр биһи билэбит. Историяттан иннэ күлүм Баһылай Былас Никифоров күлүмнүүр аан бастаан бу кимҥэ та Странинга үөрэнэн тэккэнники ити уончалаах оҕону то куоракка Тани Светаеваҕа илдьэн онно дьэбээзер олордо ити кэнники тыынча хос сылла дике ким туохха киирэр гимна прогимназия киирэр Баһылай Никифоров иннэ та ахтыытар ини үчүгэй баайдык та ахтан хаалларбыт эбит. Уонна итиннэ таһынан сүрдээх элбэх да библиотеканы хайыыллар. Тэрийэллэр. Дүпсүн улууһугар ити аҕана буолла Чернышевскайы кытта Короленконы кытта Короленко саҕана Тааттаҕа олорор. Онтон буоллаҕына Николай Григорьевич Чернышевскай биһи билэрбит курдук Бүлүүгэ ссылка олорор. Уонна интэн сүрдээх элбэх журнал игин киноресеттэн кэлэр политическай журналлар игинне аҕалтараллар эбит. Билэр иин наарыһына казактардаахтар эбит. Уонна инне Николай Григорьевич Чернышевскай странинаахха юрасаптаахха элбэх тугутал журнал ин тылдыр эбит. Журналларын дьэ мунньаллар, мунньан бэйэлэрин библиотека курдук хайыыллар. Оҥостоллор. Ити библиотекаттан ити хаҕана биһи билэбит бу Истапи Лонгинов диэн псаломщик очолорго церковно-приходской школа диир Дүпсүҥҥэ. Итиннэ диэн миэ дьэ ити кини кытта ньуччалар була бэйэбэни өйдөһөллөр, үчүгэй баадьы сыһаннаһаллар уонна ити туохтан Дүпсүнтэн сылка бараллар те псаломщик Лонгиновка туох баар ити муспут библиотекаларын иһин бартын ол кимиэхэ Лонгиновка хайыллар. Та хааллараллар. Ол саҕана эмиэ үҥсүү киирэр эбит бу Страниннаах, Юрасовтаах та партийскай просвещениенан дьарыктаналлар диэн биирдэ этэ үҥсүү киирбитэ этэ бэрибэккэлээбиттэр. Ол гынан баран Толонкины эмиэ бэрибэккэлээбиттэр эбит. Странинна бэрибэккэлээбэтэхтэр, той да кини улахан аптарытыытынан ол саҕана хайа туһаналлар эбит. Ити Апанасьев ол саҕана ити Апанасьевтар баһылаан көһөрөн олорбуттара Төрдүпсүн улууһугар. Итиннэ эмиэ Апанасий бэйэтэ кэлэн үөрэнити полицияны да кэлэн үөрэнэн элбэҕи билбит-көрбүт эбит. Уонна ити кэнники уолун Михаилы Юрасов Такин Россия барар Михаилы Московского государственный университекка юрист үөрэҕэр да үөрэттэр ыытар. Иннинэн бу туохтар полициянайдар бу Дүпсүҥҥэ кэлэн олохсуйа сүрдээх улахан та сабыдыаллаахтар эбит дии Ханыыбыт бу Странин да буоллун, Юрасов да буоллун. Аны инникинэн кинилэр төкүгө күннэрэ кэлбиттэрэ Дүпсүҥҥэ тотуччулаа дьонно булаттаахтар уонна кэлэннэр дьэ бу кэргэн ыланнар саха дьахталын кэргэн ыланнар элбэх оҕону төрөтөннөр бу хаалларбыттар эбит. Холобура Странин булла манна көрөбүт. Так, манна биэс оҕолоох маны көрөҕүт. Бу манна буолла Странин Николай Павлович олорор. Иннокентий Николаевич, Странин Марфа Николаевна, Странин Сергей Николаевич. Уонна бу Рожин Егор Филиппович диэн уонна манна бу үһүс эрээк олорор так Соловьева Анисия диэн. Бу кинилэртэн буоллаҕына аны буолла бу Странный Николай Павлович 1885 сыллаахха дьэ ссылката бүтэн туохха барар төптөрө Россия төннөр Пензаҕа. Ол төннөрүгэр буоллаҕына, аны кэргэнин кытта бэргэһэлэммэтэх эбит. Ол аата билэрбит курдук бракосочетание то документ быһыытынан оҥоһуллубатах эбит. Ол иһин дьэ куоракка киирбитин кэннэ кини кэргэнин, саха кэргэнин соҕуруу хайабаттар, ыыппаттар. Тохтоо дэгин бэргэһэлэммэтэх эбиккин. Ону буоллаҕына дьэ Николай Павлович этэр саха кэргэнинээн хайыгын диир. Оҕолорбуту хайда үлэстэбит. Ону бастакы улахан оҕотун бу Соловьева Анисия Филипповна бэйэтигэр ылар уонна бу саамай кыра уолун Рожин Егор Филипповы хайыыр. Бэйэтигэр ылар, онон оҕолорун таҥардаһан кээлэ. Бу үс оҕо туохха киин Россияҕа баран хайыыллар. Бараллар. Оттон бараллар була. Бу икки оҕото уонна ити кэргэнэ хаалан хааларбыт. Бу Странджер бараман ата баран баран кини ньуучча кин кэргэннэмэтэ эбит. Ону ити бу кэнники бу дьон дьоннор ахталларына, сиэннэр ахталларына он был однолюбом не надо. Вот биир кэргэни бэриниилээх булан бу кэнники кэргэннэмэ кэргэннэмэтэх биир саха кэргэни бэриниилээх буолан имиинник буолбут. Онон ити кэргэни сөбүлүүр бэйэппин арааһынна хайаатаа буолуо. Оттон Юрасов буолла эмиэ оҕолорун эмиэ илдьэ бар ити. Оччолорго ити Күлүмнүүр Баһылай Балой семьята ахтыы хаалларбыта билэр. Биһи билэбит. Икирэп Күлүмнүүр була 1996 сыллааха Нижний Новгородка туохха барар, промышленнай выставка барар. Ол бара сылдьан дьэ бу кими Юрасовы көстөр. Юрасов очолгон сааһырбыт киһибит, туончалаах, уһанчалаах уонна Митята буолла очолго биир саастааҕар саха иһэриттэн барбыт эбит, онно тиийэр уже 12-лээх оҕо эбит. Уонна бу кими көрөн сүрдээҕин үөрэр, Никита баһыл көрөн үөрэр, ыйытылаһар дьэ мин саха иһэрэ бара дьэ кумаҕарабын тан саха хааннаа буолла дьэ. Онно бара дьэ кума сахала хайда олохтоохтон туохтаахтарын диэн үчүгэй баатын ыйытылаһар уонна дьэ дьиэтиттэн атаарар. Оны иннэ диэн бу Баһылай Балович Никифоров инни үчүгэй баайыты да ахтыытыгар инник эмиэ да суруйан хаалларбыта баар. Яни итини этэн тураммын ити бу ити бу аймахтары кытта ити оччолорго биһи билэбит бу прямой аймахтара тураллар. Бу көрөбүт бу Анна Петровна Андреева бу икки оҕотун кытта оҕон сылардаахха Пензаҕа баран ити аймахтарын кытта бисиһэн бисиһэн турар. Ити бисиппит эмиэ бэйэтэ историялаах. Итиннэ буолла кини оччотооҕу ити Танда музейын ити Готовцев ити туохтары кытта суруйсар эбит, суруйсарын билэбит, да соҕурууҥҥу ити мантан барбыт полицейнайдары кытта элбэх полководецтары, маршаллары кытта суруйсубуттарын билэбит. Онон бу Сталины кытта суруйсан бу дьонугар ити аймахтарын хайаан турар. Ити тиксэрэн турар, ону бу аҕуон аҕуон тоҕус сылларга Анна Петровна Андреева аймахтарын кытта суруйсар этэ. Онон бу Страндиннар билигин суоттуурбутунан тоҕус сыллардаах икки үсчэкэ киһи баар этэ. Ата билигин элбээх буолуохтаах, үс сүүстэн тахха киһи баар буолуохтаах. Ону ити эһи билэҕит Алаатыр Ала Туйгун ааптар Мита Страндин сиэнэ Алексей Роман диэн этэ Алаатыр Ала Туйгун олоҥхону суруйбут киһитэ Страндин имиэтэ прямой потомок буолар. Онон мин ити этиэхпин баҕаран бүтэһикпэр дьэ бу кырдьык кырдьык даҕаны бу туохтар кэлэ полициянердар бу саха эрэ бу Дүпсүҥҥэ эрэ буолбатах, бу саха эрэ кэлэн барбыттара сүрдээх улахан сабыдыаллаахтар эбит диэн. Просвещение өрүтүгэр уонна киһи да быһыытынан уонна бу оччолорго сүөһү ас иитиэр даҕаны, медицинаҕа даҕаны элбэх да көмөнү оҥорбуттарын билэбит. Ону ити бэйэлэрин суолларын-иистэрин таах хаалларбыт дьонно дьиһаным ити социализм идеята да туохтуурун туһугар таах туруорун турар улаханнык үлэспит дьоннор бүттэнити санны хоһообүттэ. Болҕомто атыын баһылы.